Şimdilik sadece bunu yapabilirim. Umarım bu hafta çok hoşunuza gider ve severek dinlersiniz. Şimdi birinci kitabımızdan başlıyoruz. Harry Potter ve Felsefe Taşı. Birinci bölüm, sağ kalan çocuk. Privet 4 numarada oturan Mr. ve Mrs. Dursley son derece normal olduklarını söylemekten gurur duyarlardı. Sağ olun efendim. Garip ya da gizemli işlere bulaşacak son kişilerdi. Böyle saçmalıklara kafa yormazlardı çünkü. Mr. Dursley, matkap yapan Groenings adlı bir şirketin yöneticisiydi. İri yarı, kalıplı bir adamdı. Boynu yok gibiydi. Ama koskoca bir bıyığı vardı. Mrs. Dursley zayıftı, sarışındı. Olağanın 2 katı uzunluğunda bir boynu vardı. Bu da bahçe çitlerinin üstünden kafasını uzatıp komşuları gözetmekte pek işine yarıyordu. Dudley adında küçük bir oğulları vardı. Dursley'lerin kendilerine bakılırsa dünyada ondan kusursuz bir çocuk bulunamazdı. Dursley'ler istedikleri her şeye sahiptiler. Ama bir ikizleri vardı. Biri kalkıp da bunu anlayacak diye ödleri kopuyordu. Potter'ların ortaya çıkarılmasına katlanabileceklerini hiç sanmıyorlardı. Mrs. Potter, Mrs. Dursley'nin kardeşiydi ama birkaç yıldır görüşmemişlerdi. Aslına bakılırsa Mrs. Dursley hiç kardeşi yokmuş gibi davranıyordu. Çünkü kardeşi de onun 5 para etmez kocası da Dursley'lere hiç benzemiyorlardı. Potter'lar sokakta boy gösterirse komşuların ne diyeceğini düşünmek bile tüylerini ürpertiyordu. Potter'ların küçük bir oğulları olduğunu biliyorlardı ama hiç görmemişlerdi onu. Bu oğlan da Potter'ları yanlarına yaklaştırmamak için bir başka geçerli nedendi. Dudley'nin öyle bir çocukla içli dışlı olmasını istemiyorlardı. Mr. ve Mrs. Dursley öykümüzün başladığı o kasvetli kurşuni salı sabahı uyandıklarında yakında bütün ülkeyi saracak garip gizemli şeylerin habercisi olabilecek hiçbir şey yoktu bulutlu gökte. Mr. Dursley işe giderken taktığı en tatsız kravatı seçerken bir şarkı mırıldanıyor. Mrs. Dursley de çığlıklar atan Dudley'i mama sandalyesine oturtmak için boğuşurken keyifli dedikodu ediyordu. Hiçbiri kahverengi bir baykuşun pencerenin önünden kanat çırparak geçtiğini fark etmedi. 8.30'da Mr. Dursley çantasını aldı. Mrs. Dursley'nin yanağına şöyle bir kakaladı. Dudley'e de bir hoşçakal öpücüğü vermeye çabaladı ama ıskaladı. Dudley bir bunalım geçirmekteydi. Çünkü mamasını duvara fırlatıyordu. Evden ayrılırken küçük yumurcak diye kıkırdadı Mr. Dursley. Arabasına bindi. 4 numaranın bahçesinden geri çıktı. Garip bir şeyin ilk belirtisini fark etti sokağın köşesinde. Harita inceleyen bir kediyi. Mr. Dursley bir an ne gördüğünü kavrayamadı. Sonra bakmak için başını arkaya çevirdi. Privet Drive'in köşesinde bir tekir kedi duruyordu. Ama görünürlerde harita falan yoktu. Zaten olacak iş miydi bu? Bir ışık oyunuydu olsa. Kirpiklerini kırpıştırdı Mr. Dursley. Gözlerini kediye dikti. Kedi de ona dikti gözlerini. Mr. Dursley köşeyi dönüp yolda ilerlerken boyuna kediye baktı dikiz aynasında. Şimdi de Private Drive yazılı tabelayı okuyordu. Hayır, tabelaya bakıyordu. Kediler ne harita inceleyebilir ne de tabela okuyabilirlerdi. Hafifçe silkindi Mr. Dursley. Kediyi kafasından çıkardı. Kente doğru ilerlerken o gün almayı umduğu büyük bir matkap siparişinden başka bir şey düşünmemeye koyuldu. Ama kente girerken kafasındaki matkapların yerini başka bir şey alıverdi. Sabahın olağan trafik sıkışıklığında beklerken çevrede garip giyimli bir sürü insan fark etti. Pelerinli insanlar. Mr. Dursley gençlerin sırtında görülen o tuhaf elbiseleri giyenlerden hiç hoşlanmazdı. Bu da saçma sapan yeni modalardan biriydi herhalde. Direksiyona vurmaya başladı parmaklarıyla. Gözleri bu manyakların az ötede oluşturduğu bir topluluğa takıldı. Heyecanlı bir şeyler fısıldadı.
Jim McGuffin'den hava raporu. Ne dersin? Bu gece yine baykuş sahne olacakmışım. Evet, dedi hava tahmincisi. Onu bilemem ama bugün garip davranışlarda bulunanlar sadece baykuşlar değildi. Kent, Yorkshire, Dundee gibi ayrı ayrı yerlerden arayan seyirciler dün söylediğim yağmur yerine kayan yıldızlar sağanağına tutulmuşlar. Şenlik gecesi önümüzdeki hafta gerçi ama belki de şimdiden kutluyorlardır. Ama bu gece kesinlikle yağmurlu olacak. Mr. Dursley koltuğunda dona kalmıştı. Bütün İngiltere göklerinde kayan yıldızlar, gün ışığında uçuşan baykuşlar, her yerde pelerinli esrarengiz insanlar, Potter'lar hakkında fısıldılar. Mrs. Dursley 2 fincan çayla salona geldi. Yararı yoktu. Bir şeyler söylemeliydi karısına. Gergin boğazını temizledi. Petunia sevgilim, son günlerde kardeşinden bir haber almadın değil mi? Beklediği gibi Mrs. Dursley şaşkınlıkla, öfkeyle baktı. Ne de olsa sanki onun bir kardeşi yokmuş gibi davranmaya alışıktılar. Sertçe, hayır dedi Mrs. Dursley. Niye? Garip şeyler söylediler haberlerde diye mırıldandı Mrs. Dursley. Baykuşlar, kayan yıldızlar, şehirde de bir sürü tuhaf insan vardı bugün. Mrs. Dursley sözünü kesti onun. Yani düşündüm de belki bütün bunların biliyorsun işte onlarla bir ilgisi vardır. Mrs. Dursley kenetlenmiş dudaklarının arasından bir yudum çay aldı. Mr. Dursley Potter adını işittiğini söyleyip söylememeyi düşündü. Bunu göze alamayacağına karar verdi. Sanki laf olsun diye soruyormuş gibi. Oğulları dedi, şimdi aşağı yukarı Dudley'nin yaşlarındadır, öyle değil mi? Mrs. Dursley kaskatı, herhalde dedi. Sahi neydi adı? Howard'dı değil mi? Harry, bana sorarsan berbat, sıradan bir ad. Ansızın yüreğine bir ağırlık çöktü Mr. Dursley'nin. Sahi dedim, evet bence de öyle. Yukarı yatmaya çıkarlarken bu konuda başka tek söz söylemedi. Mrs. Dursley banyodayken Mr. Dursley yatak odasının penceresine uzandı. Ön bahçeye baktı. Kedi hala oradaydı. Sanki bir şey bekliyormuş gibi Private Drive'a bakıyordu boyuna. Hayal mi görüyordu yoksa? Bütün bunların Potter'larla bir ilgisi olabilir miydi? Eğer varsa, eğer o karı kocayla akrabalıkları ortaya çıkarsa, buna da katlanamazdı doğrusu. Yattılar. Mrs. Dursley hemen uyudu ama gözlerine uyku girmiyordu. Mr. Dursley'nin kafası karmakarışıktı. Uykuya dalmadan önce Potter'ların bu işte bir ilgisi olsa bile ne kendisine ne de Mrs. Dursley'e yanaşamayacaklarını düşündü de rahatladı. Potter'lar onunla Petunia'nın kendileri için, kendilerine benzeyenler için ne düşündüklerini pekala biliyorlardı. Bu olanlara onun da Petunia'nın da bulaşması olanaksızdı. Esnedi, yan döndü. Kendilerini etkilemezdi bu. Nasıl da yanılıyordu. Mr. Dursley tedirgin bir uykuya dalıyordu belki ama dışarıda duvarın üstündeki kedinin uykusu hiç gelmemişti. Heykel gibi oturuyordu orada. Gözlerini hiç kırpmadan Private Drive'ın öt köşesinde dikmişti. Yan sokakta bir arabanın kapısı çarpıldığında da tepesinden 2 baykuş süzüldüğünde de titremedi bile. Hiç kıpırdamadan öylece durdu. Gece yarısına kadar. Kedinin baktığı köşede bir adam belirdi. Öylesine ansızın, öylesine sessizce belirmişti ki sanki yerden fışkırmış gibiydi. Kedinin kuyruğu titredi, gözleri kısıldı. Böyle bir adamın benzeri Private Drive'da daha önce hiç görülmemişti. Uzun boyluydu, zayıftı. Saçının sakalının kırlarına bakılırsa çok yaşlıydı. Saçı da sakalı da kemerine sıkıştırılacak kadar uzundu. Uzun giysiler vardı üstünde. Yerleri süpüren mor bir pelerin, uzun topuklu, tokalı çizmeler giymişti.
kendisini gözetleyen kedinin gözleriydi bunlar. Şimdi pencereden kim bakarsa baksın, isterse boncuk gözlü. Mrs. Dursley aşağıda kaldırımda neler olup bittiğini göremezdi. Dumbledore büfürü pelerinin iç cebine koydu. 4 numaraya yollandı. Duvara, kedinin yanına oturdu. Bakmadı ona ama bir süre sonra konuştu. Sizi burada görmek ne güzel Profesör McGonagall. Tekir'e döndü gülümseyerek ama kedi gitmişti. Tıpkı onun gözlerinin çevresindeki çizgileri andıran 4 kişi bir gözlük takmış, asıkça suratlı bir kadının gülümsediğini fark etti. Kadının da bir pelerini vardı sırtında. Zümrüt yeşili bir pelerin. Siyah saçları sımsıkı toplanmıştı. Belirgin bir tedirginlik vardı üstünde. Ben olduğumu nereden anladınız diye sordu. Sevgili profesör, hiçbir kedinin bu kadar kaskata oturduğunu görmemiştim. Profesör McGonagall, bütün gün siz de bir tuğla duvarın üstünde otursaydınız, siz de kaskatı kesilirdiniz dedi. Bütün gün mü? Kutlamalara katılmadım mı? Ben buraya gelirken en az bir düzine şölene eğlenceye rastladım. Profesör McGonagall öfkeyle burnunu çekti. Sabırsızca, evet doğru, herkes kutluyor dedi. Biraz daha dikkatli olmaları gerekirdi ama hayır, Muggle'lar bile bir şeyler döndüğünü fark ettiler. Haberlerini de verdiler. Başını Dursley'lerin karanlık salon pencerelerine çevirdi. Duydum, baykuş sürüleri, kayan yıldızlar, o kadar da aptal değiller. Nasıl olsa bir şeylerin farkına varacaklardı. Kentte kayan yıldızlar, mutlaka Dedalus Diggle'dır, hiç akıllanmadı. Dumbledore incelikle, onları suçlayamazsınız dedi. 11 yıldır pek bir şey kutladığımız yok. Profesör McGonagall, biliyorum dedi tedirgince, ama dağıtmamız için bir neden değil bu. İnsanlar düpedüz dikkatsizlik ediyorlar. Sokaklara fırlamışlar güpegündüz. Sırtlarında Muggle giysileri bile yok. Boyuna dedikodu ediyorlar. Dumbledore'a yan yan baktı sertçe. Bir şey söylemesini bekliyor gibiydi. Ama bir şey söylemedi Dumbledore. Profesör de devam etti. Sonunda kim olduğunu bilirsin senin kayıplara karıştığı gün. Tam o gün Muggle'ların bizi öğrenmeleri ne de güzel ya. Gerçekten kayıplara karıştı mı dersiniz Dumbledore? Öyle görünüyor dedi Dumbledore. Sevinmeniz gerek. Limon şerbeti içer miydiniz? Ne içer miydim? Limon şerbeti, Muggle'ların bir çeşit tatlı içeceği. Hoşuma gidiyor. Şimdi limon şerbetinin sırası olmadığını düşünen Profesör McGonagall, hayır teşekkür ederim dedi soğukça. Söylediğim gibi kim olduğunu bilirsin sen gittiyse bile. Sevgili profesör, sizin gibi mantıklı biri onu gerçek adıyla anabilir öyle değil mi? Bütün bu kim olduğunu bilirsin sen saçmalığı 11 yıldır söylüyorum herkese. Onu gerçek adıyla anın diye. Voldemort deyin. Profesör McGonagall ürktü ama o arada 2 limon şerbeti açan Dumbledore farkına varmadı bunun. Boyuna kim olduğunu bilirsin sen deyip durmanın ne anlamı var? Voldemort adından korkmak için bir neden göremiyorum. Yarı bitkinlik, yarı hayranlıkla biliyorum sizin için yok dedi Profesör McGonagall. Ama siz başkasınız. Herkes biliyor kim olduğunu. Peki
gece Godric's Hollow'da görülmüş. Potter'ları bulmaya gitmiş oraya. Söylentilere bakılırsa Lily ile James Potter galiba ölmüşler. Dumbledore başını önüne eğdi. Profesör McGonagall derin bir soluk aldı. Lily ile James, inanamıyorum. İnanmak istemedim buna. Albus. Dumbledore elini uzatıp omzuna vurdu onun. Acılı bir sesle, biliyorum dedi. Konuşmayı sürdürürken Profesör McGonagall'ın sesi titriyordu. Hepsi bu kadar değil. Potter'ların oğlunu Harry'i de öldürmeye kalkışmış. Öyle diyorlar. Ama öldürememiş. O küçük çocuğu öldürememiş. Nedenini, nasılını kimse bilmiyor. Ama söylediklerine bakılırsa Harry Potter'ı öldüremeyince Voldemort'un gücü de yok oluvermiş. Bu yüzden kayıplara karışmış işte. Dumbledore kederle baş sallayarak onu onayladı. Profesör McGonagall, acaba doğru mu diye kekeledi. Bütün o yaptıklarından sonra, o kadar insanı öldürdükten sonra küçük bir çocuğu öldüremez miydi? Akıl almayacak bir şey. Böyle bir şey yapamaz mıydı? Tanrı aşkına nasıl oldu da Harry sağ kaldı? Sadece tahmin yürütebiliriz dedi Dumbledore. Belki aslını hiç öğrenemeyeceğiz. Profesör McGonagall bir dantel mendil çıkarıp gözlüğünün altından gözlerini kuruladı. Dumbledore da burnunu çekerek cebinden bir altın saat çıkardı. Onu inceledi. Çok garip bir saatti bu. 12 el kovanı vardı ama hiç rakam yoktu üstünde. Rakamlar yerine çevresinde küçük gezegenler hareket ediyordu. Bunların herhalde bir anlamı vardı Dumbledore için. Çünkü yeniden yerine koydu zaten. Hagrid gecikti dedi. Sahi burada olacağımı sanırım o söylemiştir size. Öyle değil mi? Evet dedi Profesör McGonagall. O kadar yer dururken kalkıp neden buraya geldiğinizi sanırım anlatmayacaksınız bana. Harry'i teyzesiyle eniştesine getirmeye geldim. Ailesinden sadece onlar kaldı şimdi. Profesör McGonagall ayağa fırlayıp 4 numarayı gösterdi. Yani burada oturan insanlardan mı söz ediyorsunuz yoksa diye bağırdı. Dumbledore, bunu yapamazdın. Bütün gün onları gözetledim. Onlar kadar bize hiç benzemeyen başka 2 kişi yoktur. Bir de oğulları var. Gördüm onu. Şeker alsın diye çığlıklar atarak annesini sokak boyunca tekmeledi durdu. Harry Potter gelip burada mı oturacak? Dumbledore kesin bir sesle, burası onun için en iyi yer dedi. Büyüyünce teyzesiyle eniştesi ona her şeyi anlatırlar. Onlara bir de mektup yazdım. Profesör McGonagall yeniden duvara oturarak cılız bir sesle mektup mu diye tekrarladı. Gerçekten Dumbledore bütün bunları bir mektupla açıklayabileceği
Ödünç aldım Profesör Dumbledore efendim, dedi dev. Konuşurken dikkatli motosikletten indi. Genç Sirius Black ödünç verdi. Onu getirdim efendim. Bir sorun çıkmadı değil mi? Hayır efendim. Ev neredeyse yerle bir olmuştu. Ama Muggle'lar üşüşmeden onu çıkarmayı başardım. Bristol üstünde uçarken uykuya daldı. Dumbledore ile Profesör McGonagall bohçaya eğildiler. İçinde belli belirsiz mışıl mışıl uyuyan bir bebek, bir oğlan çocuğu vardı. Alnındaki simsiyah saç buklesinin altında şimşeğe benzer garip biçimli bir kesik görülüyordu. Yoksa oraya mı diye fısıldadı Profesör McGonagall. Evet, dedi Dumbledore. O iz yaşamı boyunca kalacak. Siz bu konuda bir şey yapamaz mıydınız Dumbledore? Yapabilecek olsaydım bile yapmazdım. İzler yararlı olabilir bazen. Benim sol dizimde de bir tane var. Londra metrosunun kusursuz bir haritası. Neyse, ver onu bana Hagrid. Şu işi bitirelim. Dumbledore Harry'i kollarına alıp Dursley'lerin evine yöneldi. Acaba ona hoşça kal diyebilir miyim efendim diye sordu Hagrid. Kocaman kıllı kafasını Harry'nin üstüne eğdi. Ona saçlı sakallı bir öpücük kondurdu. Sonra birdenbire yaralı bir köpek gibi ulamaya başladı. Şşş diye fısıldadı Profesör McGonagall. Muggle'ları uyandıracaksın. Hagrid özür dilerim diye hıçkırdı. Benekli büyük bir mendil çıkarıp yüzünü içine gömdü. Ama dayanamıyorum. Lily ile James öldüler. Zavallı minik Harry de Muggle'larla yaşayacak. Profesör McGonagall çekinerek koluna dokundu Hagrid'in. Evet çok acı bir şey bu. Ama kendini toparla Hagrid. Yoksa bizi fark ederler diye fısıldadı. O arada Dumbledore alçak bahçe duvarını aşmış ön kapıya varmıştı. Usulca eşeğe bıraktı Harry'ye. Pelerininden bir mektup çıkarıp bohçaya tıkıştırdı. Sonra da ötekilerin yanına döndü. Bir dakika boyunca üçü de orada durup küçük bohçaya baktılar. Omuzları sarsılıyordu Hagrid'in. Profesör McGonagall öfkeyle gözlerini kırpıştırıyordu. Dumbledore'un gözlerinden fışkıran o parlak ışık ise bütüne sönmüş gibiydi. Sonunda, dedi Dumbledore, bu kadar. Artık burada işimiz yok. Gidip kutlamalara katılalım bari. Boğuk bir sesle, ya dedi Hagrid, ben önce şu motosikletten kurtulayım. İyi geceler Profesör McGonagall, Profesör Dumbledore efendim. Hagrid sırılsıklam gözlerini ceketinin koluna silerek kendini motosiklete attı. Motoru çalıştırdı. Gürültüyle havalandı motosiklet, geceye karıştı. Dumbledore, umarım yakında yine görüşürüz Profesör McGonagall dedi. Onu başıyla selamladı. Profesör McGonagall karşılık olarak burnunu çekti. Dumbledore dönüp sokak boyunca yürümeye başladı. Köşeye varınca durdu. Gümüş büfürü çıkardı. Bir kere çaktı onu. 12 ışık topu sokak lambalarına yerleşti hemen. Privet Drive bir anda turuncu oluverdi. Dumbledore sokağın öteki ucunda tekir bir kedinin süzülerek köşeyi döndüğünü gördü. 4 numaranın basamaklarında battaniyeden bohçayı da seçebiliyordu. Talihin açık olsun Harry diye mırıldandı. Topuklarının üstünde döndü. Pelerininin bir hışırtısıyla yok oluverdi. Bir meltem çıktı. Mürekkep rengi göğün altından sessizce, düzenli bir biçimde uzanan, şaşırtıcı şeylerin en son olabileceği bu sokağa, Privet Drive'ın tertemiz çalılıklarını titretti. Harry Potter uyanmadan battaniyenin içinde bir yandan bir yana döndü. Minicik Harry ile yanındaki mektubu kavramıştı. Uykudaydı. Özel biri olduğunu bilmiyordu. Ünlü biri olduğunu bilmiyordu. Birkaç saat sonra süt şişelerini koymak için kapıyı açacak olan Mrs. Dursley'nin çığlığıyla uyanacağını bilmiyordu. Önündeki birkaç haftayı kuzeni Dudley tarafından itilip kakılarak, çimdiklenerek geçireceğini de bilmiyordu. Nereden bilsin? O anda ülke boyunca gizlice toplanıp kadeh kaldırıyordu insanlar. Harry Potter'a diyorlardı fısıltıyla, sağ kalan çocuğa. Evet, Harry Potter'ın ilk